Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil azizil karim, "Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadzakkarun." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para alim ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Khusussèpon ajunan sè molja Kiai Masykur Mahfud, ajunan sè molja Kiai Abdul Qahhar, sadhâjâ para kiai sè alèngghi bâdâ è mosolla tanpa terkecuali, sè sadhâjâna abdhina ta'ati tor molja'aghin. Sè molja tuan rumah Al Ustadz Muhammad Zaini, sè ghi' bhuru ampon lastarè èbâkkèlè dhâdhâbuèpon sareng Al Ustadz Zubaidi sè jhughân abdhina amolja'aghin. Bapak Kapala Dhisa Dempo Tèmor beserta sadhâjâ aparaturèpon sè jhughân bhâdhân kaulâ hormati, mempelai berdua, Saudari Elistiawati dan suami tercinta Sufyan Ansori, sè jhughân bhâdhân kaulâ hormati, hadirin hadirat, muslimin muslimat, semua pinisepuh dan sesepuh dari dua keluarga besan rahimakumullah. Dhimèn bâdâ sahabat asmana Abdurrahman bin Auf. Beliau ka'dinto termasuk salah sèttong sahabat sè 10 al-mubasysyirina bil jannah, sè èberri' kabhâr maso' sowarghâ. Napa sadhâjâna sahabat tadâ' kabhâr? Èngghi ghun la bâdâ kabhâr jâ' 10 nèka al-mubasysyirina bil jannah. Bâdâ 10 panèka pajhât kabhâr maso' sowarghâ. Sè laèn napa ta' maso'? Kaulâ padâ ta' tao kèya. Kèng mon sahabat semma' ka Kanjeng Nabi sè jelas maso'. Pon. Singkat cerita, Abdurrahman bin Auf ka'dinto radhiyallahu an, ka'dinto tapangghi sareng Kanjeng Nabi pas bâdâ satu hal yang mencurigakan. Anapa? È pèpèna ka'dinto bâdâ bekkas-bekkas kakuning-kuningan. Kakuning-kuningan. Ca'èpon ahli hadis, yataza'far, ngangghuy mènnya' za'faron. Èparèksanè sareng Kanjeng Nabi, "Ma hadza?" Ponapa ka'dinto Abdurrahman ma' bâk konèng mowana ajunan? Beliau ajawab, "Tazawwajtu imra'atan ala wazni nawatin min dzahabin." Abdhina Kanjeng Nabi lastarè akabin. Ngabinin orèng binè' kalabân majâr mas kabin saokorra berrâ'ân bighina korma dâri emmas. Dhâddhi aberri' mas kabin emmas saberrâ' biji korma. Narèma jâwâbhân kadhi ka'dinto Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Fabarakallahu laka." Malar moghâ sampèyan dhâr èparèngana barokah è dhâlem kaodi'na, kabhunga'anna. Coma Kanjeng Nabi pas nerrossaghi dhâbu. Lah, nèka intina. "Aulim walau bisyatin." Mabâdâ'â sampèyan walima, salameddhân, ngonjhâng orèng, walau bisyatin, tèghâl makènè'-kènè' nyambelli embi' sèttong. Kaulâ ngèdhing kabhâr jhâ' mantan panèka ampon lastarè akad sabulân sè tapongkor, èngghi. Ampon. Dhu jhâ' la ollè sabulân bâgi èrajâi, kan sanèka? Mon nèka biyasa ghi' sabulân, sataon. Bâdâ sè la ngandung. Kaulâ pernah konjhângan la andi' ana'. Ana' nèka noro'a mantan kèya. Pas kemudian bâdâ orèng mungkin bertanya-tanya, "Napa èngghi? Bâ' ta' tamaso' tahsilul hasil? Bâ' ta' tamaso' wang-mowang ombâng?" Bhunten, ma' tamaso' wang-mowang ombâng. Anapa? Nèka nè alasanna sèttong. Nèka kabhunga'an èkaandi' rèng seppo. Sesuatu yang menyebabkan dhâddhi kabhunga'an, dhâtengnga kabhunga'an ka sèttong orèng, sunnah orèng sè dhâteng kabhunga'an ka'dinto, sè èdhâtengngè kabhunga'an ka'dinto, abâdhi dhâ'ârân, bânnè ghun abâdhi malolo, ngonjhâng orèng kaangghuy dhâ'ârân sè èbâdhi. Kalimat enga' nèka. Asy-Syafi'iyyatu qalu, "Yusannu sun'ut ta'am wad da'watu ilaih 'inda kulli hadisi surur, sawa'un kana lil ursi au lil khitani au lil qudumi minas safari au ila ghairi dzalika mimma dzukira." Sunnah hokomma aghâbây dhâ'ârân, kèng bânnè aghâbây malolo. Wad da'watu ilaihi, bân sunnah hokomma jhâng-onjhâng orèng kaangghuy adhâ'âr sè èghâbây. Oh, mon mantan jhâ' kobâtèr mon masalah urusan jhâjhân. Jhâ' katon bâdâ jhâjhân sè tamaso' rokonna nèka mon è Jember. È Jember nèka bâdâ jhâjhân, mon tadâ' jhâjhân ghânèka ajhâr burungnga kabin. Napa? Dudul. Ya, urusan rowa. Bagian bundapor jadi. Dudul. Mon è Madhurâ bâdâ, tetel. Èngghi, Pak, èngghi. Yang bânnè rokonna nèka, ghâruwa. Dhâddhi, makè dâ' dudul, makè dâ' tetel, pagghun pakabin. Jhâjhân konèng kèng bâk berrit. Tetel, dudul. Nasè', lastarè parèngaghi. Berkat kabbhi essèna, lastarè parèngaghi. Ka'dinto sunnah abâdhi bân ngonjhâng orèng kaangghuy adhâ'âr dhâ'ârân sè èbâdhi inda kulli hadisi surur, è bân-sabbhân dhâteng kabhunga'an. Bhâghus kabhunga'an ka'dinto sawa'un kana lil ursi, kèng makabin. Nah, nèka, pon. Nèka napa èghâbâyâ napa kèng la èbhungkar nèka? Lastarè, pon. Oh, èghâbâyâ. Dhâggi' rèya. Dhâggi' ghi. Apa bubuwân dhâggi'. Pon. Makabin ana'. Au lil khitani, atawa nyonnat. Dhâddhi nyonnat, ghuru, salameddhi. Anapa ma' pakon èsalameddhi nyonnat? Rè-karèna konco' la èsalamet. Rè-karèna konco' malè salamet. Au lil qudumi minas safar. Otabâ dâteng dâri jhâlânan jhâu, mèyos ka Malaysia, mat-salamet ollè bâk bânnya', palèman asalameddhâ. Au ila ghairi dzalik mimma dzukira, otabâ dan lain sebagainya. Dan lain sebagainya nèka kodhu ngartè, èngghi. Mon nyalameddhâ nè'mat sè èparèngaghi Allah, ghi ènga'è. Salameddhâ kodhu nyesuwaiyaghi bân nè'matta. Mon pas sampèyan ghun andi' sepeda motor sèttong ngala' dealer pas mabâdâ salameddhâ naghâ' mangkèn, Usaha juwâl bhândhâ sapèda. Tapè panèka kabhunga'an para rabu. Ustadz Zaini nèka mangkèn alhamdulillah bisa ngaterraghi pottrana ka gerbang pernikahan. Wuh, nè'mat agung panèka. Ghulâ terro dhuliyâ, kèng ana' pas ta' lem endâ' sakalè. Bi' ghulâ la mara, Cong, patèrès, Cong. Oh, bi' ghulâ. Mara dhuli kabin, oh, jhâ' ghulâ jârèya ta' osa ajhâr, jhâ' ko' bi' ghulâ. Èpettengngè pagghun ta' kèra tacorok. Jhâ' ta' endâ' pagghun. Na'-kana' mangkèn nèka malarat, ta' nèng ator, tan, Ma' ghi? Èngghi. Abâ' terro ngembhâna kompoy, ampon. Huh, poko-apoko. Ngembhân kompoy. Akatonè sambi ya maghi apidato. Ghelluna mopong ghi' ta' andi' rowa. Pon, nèka kabhunga'an. mengantarkan para rabu kepada gerbang pernikahan suatu nikmat terbesar, mangkèn pas èsalameddhin. Wah, bânnya' abina. Jhâ' dâpor aghâbây. Allah, pas ngabi' bâr-bâr, wah. Allah, kojhâ' terop theng-ghânthengngana. Dhâr barokah kabbhi sè pakalowar. Dhâr barokah, sè war-pakalowar panèka dhâri parèngna barokah. Dârâjhât ghântèna dhâri Allah. Pon, ka'dinto. Sè nomer duwâ', napa alasanna ma' pakon salameddhin? Sanèka, Ma', nèka terpenting nèka, bu ghellem atè sambi kèr-pèkkèr, nèka. Orèng nèka mabâdâ acara nga' nèka, Ustadz Muhammad Zaini nèka mangkèn berharap-harap cemas. Bhunga polana ana'na la akabin, sossa tako' mè' ta' kabâccè'a. Mangkana mantan anyar nèka para rabu can ghulâ mon terro mabhunga'a mattowa, ca' rèng cè' ghâmpangnga. Ghâmpang. La papaddhâng jhâ' kabâccè'an, nèka mattowana pas ngoca', "Pona la." Makè la ngabi' 100 juta, pona, Pa'. Mandi, la pas tas-kettassaghi sènè. Pona, yâ. Bo, sossa talèbât para rabu mon pas andi' manto bân ana' panèka ta' kabâccè'an. Ngabi'â bârâmpa jhâ' rèng sè tor-atorraghi ka kèyaè bân ka dhukon kadhâng pas lebbiyân bân mantanna rowa. Apa ongghuwân? Bânnya' nèka kasus, pon. Bânnya' kasus. Yâ, mangkèn panèka para rabu, alhamdulillah, la ollè sabulân, la kabâccè'an, la dhâng-peddhâng, bhâi salameddhi, nèka walima ongghu, pon. Waduh. Ma' kasta jhâ' ambi masker nèka. Yâ dinah nè. Mon tadâ' ghânèka ta' ngakan. Pon, dilanjut. Dhâddhi mangkèn ka'dinto berharap-harap cemas. Bân orèng ternyata sè salamet sè akabin ka'dinto bukan karena titel akademik. Titel akademik, S.Pd., S.Ag., S.Hi., bân cem-macemma. Bânnè. Bâdâ orèng andi' titel akademik, marè akabin la sataon apèsa. Bâdâ orèng sè ta' tao kapeddhun sakola'an sakalè dâlla ayo'-piyo'. Bânnya' nèka bânnè ghuntong duwâ'. Bâdâ orèng pas ngoca' mon soghi salamet, ta' kèra apèsa, can sapa? Mangkèn bânnya' orèng mèskèn salamet, sè soghi ta' salamet. Lho, mangkèn nèka pas ngatorè ajunan, para kèyaè èatorè sareng Ustadz Muhammad Zaini, pas ghi' bâdâ dorongan mangkèn kalabân bâdâ cara ceramah aghâ' mangkèn panèka, minta tolong, torè du'aaghi sè kaduwâ nèka, dhâr jhudhuwâ bâris dhunnya akhèrat. Sè tantona sakinah mawaddah warahmah. Karena kobâtèr, Ma', kobâtèr. Sè nyemma jhudhu nèka berarti bhidhâ. Mon samè, ghuru bânnè jhudhu. Iyâ, jhâ' bhidhâ para rabu èpapolong, malarat. Sehingga pernikahan itu disebut menyatukan dua hati yang berbeda. Sè lakè' andi' sifat bhidhâ, sè binè' andi' sifat bhidhâ, eppa' embu'en bhidhâ. Pesantrenna lambâ' alumnina bhidhâ, cara makan bhidhâ, pas èpagabung dhâddhi sèttong. Wuh, berrâ' nè. Malarat, kor-ngakorraghi nèka malarat. Mangkana ghulâ mangkèn terro matora dâ' ka pa'-bapa' sè la mantan seppo, bu-ibu mantan seppo, can rèng compo' mantan lasem. Sabâgiyân dâ-ngodâ panèka sè ghi' ta' akabin kèdingngaghi. Meminimalisir masa konè' tokar lakè binè nèka ca'èpon Kè Muhyiddin Abdus Somad. Nèka ghulâ mèreng langsung, langsung bâkto ceramah beliau. Ca'èpon beliau ka'dinto mangghi dhâbu-dhâbuna Kanjeng Sunan Ampel. Ca'èpon lakè binè nèka mon terro ta' patè tokaran, palèng sakonè'en kodhu andi' sifat empa'. Empa'. Tegghu' nè. Tong, padhâ manongsanè. Tong. Duwâ', padhâ dewasane. Tello', padhâ tresnane. Empa', lanang lan wadon. Yatin. Jhâ' rèng neng Dempo Tèmor ngocor bhâsa Jhâbâ. Yâ, malè bâk tao nè sekonè. Lèng ngèdhing kabhâr jhâ' bâdâ bhâsa laèn. Sèttong, padhâ manongsana. Orèng lakè binè nè mon terro ta' atokarna, sè binè nè Elestiawati kodhu yakin jhâ' Sufyan Ansori nèka manossa. Sufyan Ansori kodhu yakin jhâ' binèna padhâ manossa. Iyâ jhâ' la padhâ manossa mon ghu'-lagghu' sala bân lopot, jhâ' ghiri-ghiri, iyâ jhâ' manossa. Paham? Sampèyan mangkèn nèka tiniliti bhântana kaulâ. Tiniliti ceramana kaulâ. Makè nyarèya empa' kalè kasala'an ètemmo. Iyâ jhâ' nyamana manossa. Ghing biyasa manossa nèka alako sala, alako lopot biyasa. Kor jhâ' nget-nengnget malolo. Dan bhâsa dân ghulâ, hukum asal itu memang manusia mahallul khata' wan nisyan, tempat kesalahan dan lupa. Tapi kalimat ini jangan dijadikan alasan untuk selalu berbuat salah dan berbuat lupa. Dhâggi' nè' sakonè', nè' sakonè' nget-nengnget sala, nè' sakonè' nget-nengnget sala. Sè tanya'aghi, "Bân ma' malolo nget-nengnget ka engko'?" Mahallul khata' wan nisyan. Jhâ' sakejjhâ' mahallul khata' wan nisyan. Nèka mon nèka bhâi sala nèka, rok-tacorok ka binèna orèng, saporana yâ, Lè'. Mahallul khata' wan nisyan. Entangkel dâina. Nèka bâ ngoca' mahallul khata' wan nisyan. Nèka nyamana napa? Dalil èghâbây alasan untuk berbuat salah. Bâdâ rèng Dempo Tèmor, Dempo Tèmor para rabu pas ta' abhâjâng sobbhu. Ngocol Qur'an temmo. Ta' abhâjâng sobbhu bân, Lè'. "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah itu tidak pernah memberikan beban kepada hambanya kecuali berdasarkan kemampuannya. Engko' ghing ta' mampu. Bâdâ orèng, pas dhâddhi malèng. Ngèco' sapè pas ètemmo bân kalèbunna. Ma' ngèco' bân. È dimma, Pa' Bun? Arèya sè tegghu' jârèya. Jhâ' rèng bân mon soro ngondhuk, Pa' Bun, jhâ' rèng pas akabin. "Walillahi mulkus samawati wal ardi." Kerajaan langit dan bumi itu adalah milik Allah. Arèya ghâdhuwânna Allah, engko' ghun ngonè'. Dhi-budhina pas kalèbun pas ngoca', "Iyâ mon kakè ngonè', engko' ngonè'na kèya, ko'." Dhi-budhina kalèbun pas molè entar ngonè'. Ngonè' napa? Ngonè' thong-penthong. Mon jârèya sapèna Allah, iyâ thong-penthong Allah. Ko' ta' rèng buru, bro. Makè la tao ka takdir, ghellâ' non, makè la tao ka takdir, jhâ' dhâddhiyaghi takdir panèka alasan. Akabin bân, Lè'? Iyâ, alhamdulillah. Ollè rèng dimma, Lè'? Tatangghâ ta' patè jhâu. Ma' ta' ngala' sè jhâu, Lè'? Takdir. Bagus jârèya, ghi. Ollè sataon. Dâ' emma binèna, Lè'? Apèsa, kok. Bâh, ma' apèsa? Takdir. Dhi-budhina tanya'aghi, "Akabinna polè, Man?" "Dântè' takdir, kowa." Dhâddhi ka nyaman pas takdir ghâbây alasan, nèser ka takdir. Dhâddhi makè la tao ka tauhid, jhâ' kol-bungkol ghâllu, Ka'. Dâmma bân, Ka', kowa. Tawa dântè' pastèna Allah. Si. Nèka nyaman alakowa bân, Ka'? Iyâ, nantè' pastè. Mon pastè, alakowa. Mon ta' pastè, iyâ ta' alakowa. Apasa'a lako bân, Ka', bulân Ramadan, iyâ? Iyâ, mon temmo pastè jârèya, ko'. Iyâ, pas ta' pasa manono, gara-gara pastè. Lah, nèka para rabu tegghu' nèka. Artinya apa? Kaulâ bân ajunan mènabi mangghi'i bâdâ orèng sala, bâdâ orèng lopot, jangan diperuncing. Jangan dipertajam, jangan diperpanjang, sabâb mon nyama manossa ka'dinto pagghun ta' kèra lopot dâri sala bân dhusa. Matoro'a ka Lè' Sufyan, Listiawati, matoro'a, ghânèka padâ manossana. Iyâ mon terro andi' ana' ponapa, judhu sè samporna, usaha nyarè malaèkat. Ghing ta' nèng berri' kopi, jâ'. "Wal malakul ladzi bila abi wa um la akla la syurba wa la nauma lahum." Malaèkat nèka ta' andi' eppa', ta' andi' embu', ta' adhâ'âr, ta' ngènom. Ghu lebur èngghi, ta' lebur sakalè. Ango'an nga' nèka nè, aroko' molè ghellâ'. Makè corona buru. Ghulâ senneng ka rèng Dempo Tèmor. Hat-sehat kabbhi, dhâr sehat terros. Dhâr lanjhâng omor sampèyan. Iyâ, jhâ' dâ' sè amaskeran sakalè. Padâ bân ghulâ dâ' masker ma'-nyama, la roko', roko'. Ngebbur. Èlang makè corona. Mon laènna can soro ajemmor mon terro ta' ècapo' panyakèt corona. Mon rèng dhisa dhu ma' soro, dhu jhâ' namen bhâko. Bânnè ghun ronto mon corona, makè orèng apa ra' rontowa dâlâ. La jhâ' bâlâi mon ghun ajemmor jârèya. Dâlâ nganyap makè bugik. Pon, pon, marè, pon, sèttong. Karè tello', pon. Ayo, Bang, molè. Nomor dua. Ghu-ghângghu, ghuru, napa jhâ' mantan anyar ama kè taro napa ta' kèra ngèdingngaghi, jâ. Nyan ghulâ dhu apa ghi makè bherri'na pidato, kèng. Kèng ustad nèser ka ghulâ tako' dâ' onjhângan, Pak. Dhâddhi èyonjhâng nèser Kè Musleh tako' dâ' onjhângan. Èyonjhâng ghulâ, Pak. Adhu, mon malatna mantan anyar dimma ta' kèra ngèdhing. Marè kèya ko' lambâ' la. Nomor dua. Iyâ, la dinah seppo-seppo bhâi, nostalgia ro, kan, nostalgia. Cocok iyâ, ta' cocok iyâ, la toron. Nomor dua. Padâ dewasana rèng lakè' rèng binè' mon la marè akabin, jhâ' enga' na'-kana' polè. Masa nèka bâdâ tello', ana'-ana', masa remaja, dan dewasa. Nèka peralihan, Lè' Sufyan nèka, dâri remaja ka dewasa. Bilâ la memasuki gerbang pernikahan, la marè qabiltu nikaha, kodhu towa la. Mangkana ghânjhârânna wah rajâ, 70 sakalè abhâjâng, karna tanggung jawab rajâ. Bâjârânna kalèbun camat bupati kan ta' padâ, tanggung jawab rajâ. Bupati rajâ'ân jhâ' rèng sakabupaten, bhândhingngaghi bân camat nèng sakacamatan, èbhândhingngaghi bân kalèbun nèng sakalèbun bân Dempo Tèmor, ta' padâ. Andi' binè, tanggung jawab la rajâ, ghu'-lagghu' ghi' ngèbâ ana', 70 wah ghânjhârânna. Ghâjhina jhât jârèya. Iyâ, mon endâ' ka ghâji rajâ 70, berarti kodhu endâ' ka tanggung jawab rajâ. Napa tanggung jawab, Pak? Oh, berrâ', Ka', berrâ'. Berrâ'. Anapa? Ango'-ngobuwâ santrè pondhuk ro, Ka', tèmbhâng ngobu binè sèttong ro. Anapa? Ta' lem atoro', Ka'. Mon santrè ro, "Ayo, nadhâman." Nadhâman. "Ayo, ngajhi." Ngajhi. Mon binè, duh. Iyâ, mon ghi' nyar-anyar kadhâ' mangkèn sabulân, Allah, kabbhi manès, Ka'. "An-nikahu farahu syahrin wa ghammu dahrin." Orèng akabin nè sè nyaman sabulân, sossana sataon. Mon sabulân nè adâ' tokarra sakalè, tatandhung sè sala bâtona binè sokona. Korang ajhâr bâto rè. Kowa. San la andi' ana' sèttong, Allah, pas ngoca' ka sè binè, ngabâs matan jârèya. Aobâ, la. Aobâ. Cinta rè la ta' patè bâdâ mon la towa, nga' ghulâ nèng, duh, adâ. Haramna mon la andi' ana' tello', nyèyom nèka bân nyèyom pèpèna binè, dâ-bâdâ, Ka'. Empèyan entar molaè dhâggi' ka romana, tegghu' binèna pas nèka tegghu' empèyan. Nèka nènè, sèyom. Pas sèyom binè. Adâ. Dâ' emma ma' pas tadâ' tes-ngetesna sakalè, can. Èngghi, ghulâ atanya ka sampèyan, èngghi napa bhunten? Arèya mara. Sanggup co-ngoco ko'. Ma' mon lambâ', ghuru, Allah, ghân negghu', cora' ronto atè. Ma' sè tèma' dâ', can. Ghulâ sampè' posang, è dimma setrum sè lambâ', ro, can. Sè bâdâ napa? Ghun kapèkkèran, kaèstowan rèng lakè' ka sè binè' tako' ghering, sè nèka kadhi ghi, kan? Èngghi, oh, jhâ' la mèkkèr ana'-ana' but-salbut mellèr, adhu, adâ. Sè ghering nèng haram makè songko' sè asal lancip, ro, bunter, Pak. Duh, enga' tan sini nèka mangkèn makabin pottrana panèka rajâ nga' nèka. Aduh, ya Allah, ngabi' bârâmper, ya. Aduh, ella, duh, ngghi ma' bâbâ ghun. Nèka onjhângan bânnya' kantha nèka. Wuh, ngabi' bârâmper nèka. Mangkana du'aaghi bân ghulâ, dârâ jhâ' ghântèna. Apa sossa? Haram sossa. Èncana eppa' ghulâ, mon terro lekkas towa nangghâ' tello'an, tong, kapatèyan, duwâ', ghâbây roma, tello', makabin ana', ta' lem bhendher ka orèng ko'. Onjhângan sakonè', orèng pas ngoca', "Ma' cè' sombongnga, cerrè' ongghu. Jhâ' engko' sapopona ta' èonjhâng, ya." Onjhângan rajâ pas ngoca', "Abu, èbi-kabbiyaghi, acora' ana' nèng kasorang." È dimma sè bhendher, jâ? Onjhângan dhâng-seddheng, jhâjhân ta' cocok ka binè'an. Pas ngoca', "Acora' tèpès todhi'en kana'." Adâ', adâ' bhendher, adâ'. Aghâbây roma, la karè dhâng-bâghâdhâng pas ngoca', "Duwâ' apa mon alako ka Malaysia? Èkennengngè ta' èkennengngè?" Aghâbây roma cè' rajâna. Iyâ, duwâ' arapa jhâ' pas NTB? Usil. Usil. Lah, nga' mangkèn nèka para rabu ustad sè rajâ. Rajâ. Lah, mangkèn napa sè èkabhuto Ustad Zaini panèka dâri manto? Napa sè èkabhuto Ustad Zaini dâri pottra? Harus dewasa. Tampakkan kedewasaan. Sekali berani adhâbu, "Qabiltu nikaha wa tazwijaha bil mahril madhkur," berarti dia harus punya tanggung jawab besar. Bâdâ ulama, asmana Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi dâri Mesir. Syekhul Azhar bin Abi Ta'ala bin. Segghut nèka èbhut-sebbhut sareng Ustadz Abdus Somad. Luar biasa memang. Sampèyan klik neng YouTube Asy-Syeikh Mutawalli Asy-Sya'rawi, congo' pidatona. Lebur. Senneng, Pak. Mon parlo sampè' nangès abâ'. Kor ngartè. Iyâ, jhâ' rèng aca' Arab. Iyâ, mon ta' ngartè. Iyâ, mangèddhâ jârèya. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi nalèkana makabin pottra lakè'na, pas ngoca', "Cong, èdingngaghi, binèna kakè rowa adina eppa'na, ghârâ-ghârâ kakè. Binèna kakè jârèya, binèna bâ'na jârèya adina embu'na, ghârâ-ghârâ bâ'na. Binèna bâ'na jârèya adina tarètanna, ghârâ-ghârâ bâ'na. Ko' mènta tolong, yâ, Na', yâ. Binèna bâ'na jârèya satèya èkala' bân bâ'na dâri keluarga besarnya, maka bâ'na nalèkana akabin bân binèna jârèya, suatu saat bâ'na kodhu dhâddhi eppa'na. Suatu saat bâ'na kodhu dhâddhi embu'na. Suatu saat bâ'na kodhu dhâddhi tarètanna sebagai ganti orang-orang yang dia tinggalkan." Dhâddhi rèng towa, rèng lakè' nèka, suatu saat kodhu dhâddhi binèna. Maaf, dhâddhi embu'na. Suatu saat kodhu dhâddhi eppa'na sè binè'. Suatu saat kodhu dhâddhi tarètanna. Maka rèng lakè' nèka kodhu pènter. Hidup itu adalah seni. Ca'èpon Sayyidina Ali, maaf, ca'èpon Sayyidina Umar, "Engko' rè mon apolong bân tang binè è roma, kuntu sabiyya, engko' padâ bân na'-kana' kènè' aghâjâ' bân tang binè. Tapè engko' mon apolong bân tang kaom, kuntu rajula, engko' padâ bân rèng lakè', kodhu tegas, tegap, wibawa, ajâgâ harga diri." Sanèka. Dhâddhi, mon la bâdâ neng è po'-compo', jhâ' jâgâ image. Abâ' panèka jhâ' sampè' ghir-ghighir asara ghâllu. Mon parlo kadhi ponapa, ghulâ bân sampèyan ka'dinto usaha nyarè neng-sennengnga kaluwarga. Mangkana sampè' bâdâ bahasa neng sanèka. Rèng binè' nèka ècèpta dâri tolang roso' sè kiri, è kantona. Tolang roso' kiri nèka semma' ka atè. Berarti wanita itu harus selalu dicintai dan disayangi. Ghâllu sih, binè'an mekkar kopèngnga. Tulang rusuk yang kiri nèka ca'èpon semma' ka lengngen. Artinya wanita itu harus selalu dilindungi. Anapa rèng binè' nèka ma' ta' ècèpta dâri tolangnga cèthak? Karena berarti rèng binè' tidak boleh memimpin. Anapa tolang, kenapa rèng binè' nèka ma' ta' ècèpta dâri tolang soko? Berarti hak-hak perempuan itu tidak boleh diinjak-injak. Artinya apa? Wanita ka'dinto para rabu banyak peran dalam kehidupan berkeluarga, sehingga tidak berlebihan. Bila mana ada seorang laki-laki yang sukses, pasti di balik itu ada seorang perempuan yang mendukung kesuksesannya. Allahumma sholli ala Muhammad. Enga' ghulâ nè, apidato ta' bisa, Ma', mon ta' èbâghi bân sè compo'. La makè dâlâ kiamat sè ngonjhânga. Pas dâlâ ghulâ ta' èbâghi, ta' kèra mangkat ghulâ, ta'. Mangkana ghulâ nèka sampè' hadir ka kanto kèng polana ollè èdhi. Sampèyan nèka kabbhi la pas bâji' ka ghulâ, dâ' sè senneng ka pidato ghulâ. Mon sè compo' parappa'na mèsem, dâ' masalah ka ghulâ. Kèng sampèyan pas senneng kabbhi ka ceramah ghulâ, sè compo' parappa'na ngo'-marongo', kalengngen ghulâ. Mangkana èkoca', rèng binè' rè padâ bân oncor. "Al-mar'atu kasyu'la," perempuan itu bagaikan obor. "Idza arafar rajulu kaifa yumsikuha," bila laki-laki itu tahu cara memegang obor, "adha'at tariqahu," maka obor itu akan menerangi jalan laki-laki. "Wa idza akhta'a," dan apabila salah cara memegangnya, "ahraqat yadahu," maka obor itu akan membakar tangan laki-laki. Dhâddhi rèng binè' nèka apa can sè lakè'. Mon sèpa' panegghu'en, dhâddhi rèng binè' bhendher, bhâkal aghâbâyâ kabhâjhrâ'ân ka kaodi'ânna sè lakè'. Kèng mon sala panegghu'en, sala pamimpinna, bhâkal dhâddhiyâ musibah ka kaodi'ân sè lakè'. Mangkana ghulâ mator ka Sufyan Ansori, pateppa' panegghu'en, jhâ' pasala dhâggi'ân. Insyaallah saè. Iyâ napa jhâ' rèng mangkèn ghu'-tegghu' rajâ ghânjhârân. Ca'èpon ghi Mas Karim Thayyib Sidogiri ghâllu. Anapa rèng lakè' nèka ma' lebburan ka rèng binè' sè bâdâ è lowar roma katèmbhâng sè bâdâ è dâlem roma? Karna rèng binè' sè bâdâ è lowar roma ghuru bânnè kennengnganna ghânjhârân. Dhâddhi, èhias bân sètan, dhâddhi orèng pas lebbur. Mon rèng binè' sè bâdâ è dâlem roma ghuru encan, ghuru kennengnganna ghânjhârân. Dhâddhi ta' èhias bân sètan, kodhu ahias dhibi'. Ma' èkoca' kennengnganna ghânjhârân, jhâ' rèng ghân ghu'-tegghu' bhâi ca'èpon. Dhusa ghuru ronto. Mangkana binè'an nèka dhâggi'ân molè, yâ. Pas tegghu' lakèna pas ngoca' sampèyan, "Mayu, mon èparontowa." Sampèyan pas ngoca', "Wah, musibah kamu." Mon pas sampè' èparonto. Pon. Tong, duwâ', marè. Kulkas kèya. Pokokna jhâ' obbhâr malolo jârèya. Ma' cora' èsemprot malolo ghulâ malaèkat. Èkèra kan disinfektan. Nomor tello'. Padâ tarèsnana. Rèng lakè' rèng binè' nèka padâ tarèsnana. Maksodda dâ' remma, jâgâ katarèsnaan. Tarèsnana rèng lakè' rèng binè' è dâlem Al-Qur'an nèka bâdâ duwâ' èsadhiyâ'aghi bân Allah. Sèttong nyamana mawaddah, nomer duwâ' nyamana rahmah. Mawaddah ka'dinto ca'èpon èkaandi' kaangghuy lisyat, bâgiyân dhât-ngodâdhân. Nèka mawaddah. Enga' Lè' Sufyan Ansori bân Ilistiawati nèka nyamana mawaddah. Bârâmma tandhâna? Aom-ro'om, aom-ro'om bergairah polè. Aom-ro'om, aom-ro'om bergairah polè. Tapè manabi rahmah lil ajuz èkaandi' sè po-seppo, bânnè aom-ro'om pon bân sè po-seppo. Bânnè pon, balsem. Babung cap kapak. Hah, èngghi salompa sè pel-tapellaghi. Sè lakè' tèdung bâdâ è kobhung, sè binè' tèdung bâdâ è kamar. Sè binè' pas ngoca', "Bilâ sè maso', iyâ ma' ta' lem maso'." Ma' malem Jum'at manès temmo to'-bâto'an bâk masemma'. Sè binè' pas ngoca', "Alhamdulillah, ma' cora' bâdâ tandhâ bhâghus." Sè kowa ta' pas maso' ongghu ka kamar, Ka', san la maso' ka kamar, pas èbukka' kalambhina, pas napang, pas ngoca', "Kaèssaghi, Lè'." Iyâ, san la marè kaès ta' pas derrep sè lakè', "Hep," èkowa. "Arapa, Ka'?" "Katon bârâs, Lè'," èkowa. San la bârâs, tarèng èpasang kalambhina, tarèng ondur polè entar ka kobhung. Pas ngoca' sè binè', "Dhâddhi engko' pas ghun èberri'na gu-rogu dâri iyâ, iyâ." Iyâ biyasa, jhâ' la seppo. Mangkana ghulâ palèng ta' setuju, dan mon bâdâ orèng pas ngoca', "Omor sanapa sampèyan, Nom?" "Mon dâri bujel ka attas, 70. Kèng mon bujel ka bâbâ, 17." Duh, can rèng Bhângkalan gini, ngomong. Napa ngomong? Lècèk, jhâ' bus-ngarbus. Duh, mon la seppo, Nèng, makè jhâmoè ghun ngen-pellengngen rowa. Ta' bisa, ten. Kan sampè' èkoca' tamanni, "Laita syabab ya'udu yauman." Barangkali masa muda akan kembali lagi. Ta' bisa. Can bahasa bâk ngatèmor rowa, nonsen. Omong kosong. Èngghi mon sè towa nèka paghi' ghâghâ padâ bân dhât-ngodâdhân, ta' mèlo dhât-ngodâdhân rèya, Ka'. Ta' mèlo, ten. Iyâ la biyasa la jhâ' rèng la seppo, iyâ biyasa pon, nikmati masa tuanya. Rahmah. Yâ, samangkèn nèka sè èsalameddhi nèka, oh, ghi' mawaddah nèka ghi' om-ro'om. Om-ro'om. Ta' osa sorotan. Mon ghun urusan ghânèka, mon ghun urusan gempa berskala 2, skala Richter ghânèka. Ta' osa sorotan. La dhu-ondhu dhibi'. Yâ, ghu-lagghu la ngandung, la sokkorè, la salameddhâ. Ngonjhângnga polè ghulâ. Ghulâ sanènga' ka onjhângan nèka ta' èngghi. Ya Allah, manossa rè ma' cè' moljâna, can. Jhâ' molaè ghi' ta' dhâddhi orèng, sajhâ ngonjhâng orèng. Sampè' dâlâ marè dhâddhi orèng. Enga' mangkèn nèka kan ghi' ta' dhâddhi orèng, kan jhâ ngonjhâng orèng la marèpot. Ta' ghuna ghâbâyâ ghi' rè. Jhâ' yang punya orèng sè entar, ghi' ngonjhâng ghulâ. Nèka marèn san la dhâddhi. Ngonjhâng polè nèka. Ghu-lagghu san la dhâddhi para rabu lahèr, ngonjhâng polè. Terros begitu, sampè' marè dhâddhi orèng, sampè' nyèbu, pagghun ngonjhâng. Arè mon manossa, ya Allah, mas kojok cè' moljâna. Osa sokkorè dhâddhi manossa. Apa mon kèban, ya bilâ marè, marè. Bilâ marè, marè. Dhâddhi mon nga' nèka, oh, ghâjâ' bhunga. Ghuna ghâbâyâ la, puh, ghârè. Allah. Rajâ'ân bân anona imdihan, lè. Bu makè bânjâri tello', oso' rè, lè. Makè sambi bendung-gendung apa-apa. Wuh, dhâggi' pagghun mèsem nèng bâsi. Allah, raja dan ratu semalam. Aduh, ya Allah. Dhâggi' pas orèng pas ngabâs, "Raddhin ta' iyâ, iyâ?" Iyâ, cè' lakèn ghântheng. Pas pan ngoca', "Ngala' ka engko' jârèya." Allah, cè' bhunga. Pas Tansini pas adhâbu, "Marè tang tugas." Bâjâ ngoca' marè, sakejjhâ' aghi' andi' akompoy. Orèng nèka mon kakompoy luar biasa sayangnga. Huh, ta' nèng borok, ten. Biyasana mon kompoy mon ghering, bânnè kompoy sè ghighir. Eppa'na bân embun kompoy sè ghighir. Kan bâ bânnya' èpatoro' kompoy. Eppa'na mangkat ka Malaysia. Mana nè èpatoro'? Jhâ' ètemmo jhâ' emban jhâ' cè' sayang èpatoro'. Bâ. Lè 10 taon para rabu, lè 10 taon, pas temmo molè. Eppa'na pas ngoca', "Ringgit rè, ringgit rè." Dâteng rè pèssè rè, wah. Iyâ, pas èkonè'è ka Juanda, tella temmo ngembhân ana' polè. Pas embu'en pas ngoca', "Dhu, sossa, èpatoro' polè, rè." San la dâpa' nèng, èpo-sapo sè eppa'na mellèyaghi sarong lamiri. Embu'en mellèyaghi jilbab syar'i. Allah, ma' bâliyâ. La èpatoro' polè. Pas embu'en nganana cermet, pas ngoca' ka ana'na, "Terros dâ' iyâ, iyâ, Cong, yâ. Aterna' malolo dâ' iyâ." San la dhâddhi, terraghi polè ka Dempo Tèmor, èka. Kèng bhunga, nèng, mon ngaterraghi kompoy bhunga. Ma' bhunga, kè, anapa, kè? Bisa apal ka du'a, sè asal ta' toman ngapallaghi du'a, polana ngaterraghi kompoy ka sakola'an, pas noro' ngapallaghi du'a. Jhâ' emba paghi' ngapallaghi, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzab." Ana'na san la ngakan, pas èkoca', "Jhâ' pas nganga, bâca du'ana ibu, ro." Si du'ana ibu, ibu. Ta' bâca, "Allahumma barik lana." Embana ta' maca, jhâ'. Pas nganga langsung, Pak. Kompoy pas ngoca', "Ma' ta' maca mon bân Mbah, ma' ghun engko' sè soro maca." Pas ngoca', "Aro du'ana kana' PAUD. Engko' la towa." Dhi-budhina pas ngoca' kompoy, "Ya Allah, bilâ sè towa lè ta' osa maca du'a." Dah. Yâ, kèng pojhur, Mbah, jadi. Bânnya' ghi, maka bânnya' ghi. Mbah sè èpatoro'è kompoy bânnya', kan? Alhamdulillah, padâ bânnè roma. Jâ la dinah pas sabbhâr, Ka'. Tegghâl. Kan èkoca' ana' macellep, ma' ta' macellep jhâ' rèng mon ana'na la marè akabin kabbhi eppa'na bân embu'na pas ngallè ka dâpor. Binèna pas ngoca', "Tèdung dimma rè la, Ka'? Wa' jhâ' rèng kamar la èssè manto kabbhi. Tennang, persediaan karè sèttong." "È dimma, Ka'?" "Dâpor." Tèdung è dâpor. Binèna pas ngoca', "Cellep ta' iyâ, Ka', mon tèdung è dâpor?" Sè lakè' pas ngoca', "Sokkorè mangkè cellep, Lè'." Rèng soghi ro sè terro cellep amellè AC. Ko' bân-bân, alhamdulillah, tadâ' ka mèkkèr. Ghulâ ta' abhânta rèng laèn, Ka'. Ghulâ pon mangkèn parappa'na kamar ghulâ nè sè èkatèdungè bekkas dâpor. Ma' tèdung è dâpor, Kè Musleh. Ana' la jâ-rajâ kabbhi, mon èkapolong tèdung, ta' aman, ghulâ ta' èpabhi dâ'-madâ' roma sakalè. Ngètek ghulâ ka dâpor. Aduh, jhâ' ghun la apolong ghun, la bâdâ ma' ana'. Jhâ' nyèngghâ ma' ta' tao, jhâ' engko' dâtengnga pidato. Bhuto ummina ghi' la ma'-manyemma', boy. Ngallè ka dâpor ghulâ, kancèng bi' ghulâ. Yâ, ma' kènèng la-kalaka ana' jhân. Jhâ' engko' la dâteng arè kopi. Pon, terakhir. Lanang lan wadon, lho nèka sè berrâ' nèka, lanang lan wadon, lakè' bân binè'. Jhâ' rèng lakè' bân rèng binè' èpapolong dhâddhi sèttong, la ta' lem akor sakalè. Sè binè' bânnya' bhânta, sè lakè' ta' patè bânnya' bhânta. Dhu, lèbur. Apèk-pèk. Apèk-pèk. Mon abhânta nyambhung. Wah, bâdâ orèng pas ngoca', "Rèng binèna ghulâ ghuru pendiam." Iyâ, pendiam, mon ta' tatemmo bân kancana. Coba apa tatemmo bân kancana, haram nyambhung maghi abhânta. "Dâri dimma bân, Bu'?" "Yâ, ko' dâri bârâ'na, Lè', ko' ghi' buru mellè bherrâs sala camporan larang. Pajhât la dâ' iyâ jârèya toko râ'-bârâ', kan ongghâ hajji malolo bhânta." Padâ pa' ka bâgiyâ ongghâ hajji ghuru. Abit, rèng binè' nèka perasaanna tèngghi, ngastètè sampèyan, ngastètè. He, orèng lakè' sè andi' binè', perasaanna tèngghi. Alos. Dhâddhi jhâ' bân-sorombân abhânta, rajâ perasaanna rèng binè', terutama napa? Parappa'an menstruasi, parappa'an haid, orèng binè' nèka ta' nèng sèttong perasaanna. Pegghellân, pegghel. Terutama mon parappa'an soles-soro, dâri dâpor apa ro. La jhâ' sapa jhâ' torot. Bâdâ nasè' la kakan jhâ' ghi' nya'-tanya'an, ngamok ro. Messa' nasè', jhâ' nya'-bânnya' tanya, mon la messa' la kan-kakan. Ya Allah. Haram nyerrep perro'-perro' tètèt, ta' tempo karon. Dhu, mon pas bâdâ rèng binè' mèsem ka dârèkèng cora' ta' patè bâdâ. Aberri' kopi dhi' ka sè lakè'. Ngèrèng kopina dhâ'âr. Dhu, ya Allah. Haram apidato maghi pèttong kalè. Ngabâs rèng binè' kadhâng nèng. Jhâ' rèng pas, èsabâ' kopi, jhâ' èènoma, jhâ' èkaraop, ta' èkabâlâ. Mon èberri' bâlânjhâ, pas bâdâ'â sakalangkong, jhâ' tadâ'. Berri' bâlânjhâ, pas ngoca', "Sakalangkong ghi, Ka'." Adâ', adâ'. Sè bâdâ napa? Ghun nèka, ko. Artèna napa? Ècapo' panyakèddhâ pao. Pao napa? Mana lagi? Korang malolo. Mon Nabi Muhammad nèka kan bânnè mana lagi, ini lagi, ini lagi, ini lagi, ini lagi. Apa arèng malolo, bânnè mana lagi. Mon ghulâ bân sampèyan, mana lagi? Kan cerrit. Tèngghu, mon bâdâ rèng ta-mènta dâri paraghâ'ân, no. Kan paraghâ'ân sè jelas, jâ. Iyâ, arapa dâ' jâ' rèng ongghuwân? Iyâ, din, ma' parasaanna, Ka', jâ' rèng jâ' santaran ka maro macet rowa. Iyâ, la din, dârâ. Mon bâdâ orèng ngoca' Blumbungan kennengnganna bhâjingan, iyâ, la torot, sè pentèng bânnè ghulâ sè abhâjing. Ghulâ makè dâri Blumbungan. Ngoca' sènè, "Salamet, salamet." Sampèyan ma' ngoca', "Saporana, Lè', tadâ' orèngnga." Padahal sabânta orèngnga. Dhâddhi can rèng paraghâ'ân, wah, ngoca', "Arè orèng apa din-dhâddhin?" Wah, tadâ' orèng, adhu jâ' jârèya orèng. Ana' apa? Coba penyakit apa? Oh, mana lagi? Aberri'na cuk, cerrè'. Cerrè'. Bâdâ masjid mènta sombhângan. Pas èkoca', "Nyombhângnga 1000 apa 100?" "Iyâ, 1000 sè èhlas, èko." "Mon 100 ta' patè èhlas, èko." "Iyâ, mon nyombhâng 1000 can ghulâ ta' èhlas, ta' rèng mènta bhendhem orèngnga." Dhu jâ' rèng nemmo ta' poko' èlang ta' kapèkkèran. Lah, mon pas rèng lakè' rèng binè' nèka, Ma', pas teppa' ka tahadu tahabu, salinglah memberi, maka akan bertambah cinta dan kasih sayang. Dhâddhi, mon sè lakè' lambâ' ka sè binè', sè binè' lambâ' ka sè lakè', nèka ta' kèra tokaran, tan. Insyaallah. Rèng binè', jhâ' rè'-cerrè' ka sè lakè'. Anapa? Rèng lakè' mon kadhung cerrè', rèpot sarè'na pèssè jhâ' sabâ' kamar. Mon rèng binè', mon cerrè', ghi' ètemmo ghi'. Palèng mon ta' èsabâ' lemari bârâ', sabâ' lemari tèmor. Mon rèng lakè' mon kadhung cerrè', rowat. Anapa? Lemarina bâdâ è lem lebbârrâ. Entar ka sabâ, noro' lemarina. Tèdung, noro' lemari. Pangoca' sè binè', "Dâri sessa' lebbâr jârèya." Patompes bân essèna bân ko. Alhamdulillah, èsangghu ghendheng rèng lakè', dhu jhâ' rèng lebbâr bânnè ghudhing sèttong. Jâllè ka lebbâr sèttong. Cerrè', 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 cerrè'. Rèng lakè' mon kadhung cerrè', budhu. Kan wah bâdâ oca' rèng compo', ghuru, nyaman alakè rèng Madhurâ. Arapa? Bâlânjhâ la ngala' dhibi'. Ma' ta' la ngala' dhibi', jhâ' rèng jhât alako dhibi'. Èngghi. Yâ, nga' nèka nè, torè, pasangan ideal nèka pon. Ghuru, wah, bhudhuna, bhudhu yâ adâ', ghuru. Dâri bânnya' pottrana nè. Tan Zaini molaè dhuli andi' kompoy. Sala andi' kompoy, wah, ngembhân bhunga Tan Zaini. Alhamdulillah. Monjhâng polè ghu'-lagghu' rè. Jadi, tunggu tanggal mainnya. Mon ghulâ nè ta' rèng ghun penyiar, empèyan kan supporter. Pemainna Barcelona bân Real Madrid, yâ rowa kaduwâ jârèya la. Listiawati bân Sufyan jârèya. Jârèya kan pemain. Dhâddhi dhâggi' gol. Ghun ghulâ karè akopa'. Alhamdulillah, gol. Ghun. Èngghi, jhâ' ghun ghulâ nèka ghun penyiar, empèyan supporter sè nèka. Yâ, jhâ' rèng la lapar, mayu molè, pon. Motor sakalangkong. Motor sakalangkong, daripada barokah kabbhi. Nèka, ponapa sè èpakalowar dhâri rajo ghântèna dhâri Allah. Jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Sè sakinah mawaddah warahmah topoton dhâddhi rèng molja kabbhi. Tadâ' sè bigâr sakalè. Langsung du'a èngghi. Ngèrèng. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد الذي جاءنا بالحق المبين وأرسلته رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء، وكما ألفت بين إبراهيم وسارة وهاجر، وكما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى وعائشة الرضا. اللهم ارزقهما ذرية طيبة نافعة في الدين والدنيا والآخرة، ويسر لهما رزقا حلالا طيبا كثيرا مباركا فيه من غير تعب ولا مشقة ولا ضير ولا نصب، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.